Nyob zoo kwv tij sawv daws na, tau ntev kawg li tsis tau los tso qaib rau peb saib na. Hnub no kuv nqa kuv tus qaib no tso rau peb saib na. Cov leej twg nyiam saib qaib zoo nkauj ces los kuv saib tau na. Tus no yog ib tug qaib 8 hlis na. Rau tau ces nws tuaj no xwb, kuv su su xwb. Tus no ib tug qaib 8 hlis na. Tus no ces nws yog ib tug qaib txuam tsoom na, qaib Nyab Laj txuam qaib nplog na. Nws loj kawg kiag na tus no. Sij hawm no kuj tsis tau muab luj si tiam sis luj tej zaum yeej yog muaj li peb lus ntawd na. Zoo nkauj kawg kiag na. Tus no nws ntaus muaj zog kawg na, tab sis nws loj loj ces nws ntaus muaj ntsis qeeb xwb. Tab sis hais txog qhov khiav ces tus qaib no khiav zoo kawg na. Nws khiav zoo tshaj plaws li tus qaib no. Kav taw daj, zoo nkauj tiag tiag kav taw. Nws yog cov qaib nplai taw zoo nkauj na, nplai taw ob haj. Zoo nkauj kawg kiag, kaus ces zoo nkauj tsis tiv li na, kaus loj heev. Tiam sis cov qaib kaus loj kaus kawb no ces nws yeej ntaus qeeb zog na, tab sis nws tau ntaus lawm ces heev tiag tiag na. Ces plaub tsis zoo nkauj heev na, tiam sis nws ntshai kuv ib tug tod na, kuv muaj ib tug nyob tod tod, tus tod kuj ub yam tus no, tab sis tsis loj tus no. Tiam sis tus tod thiab tus no ces yog tib tug niam daug los na, tab sis tus tod yog zag hlob, tus no yog zag yau na. Zag no ces kuj laib cov lau coob kawg no, laib peb tug lau liab, ob tug lau kub, tiam sis kuv muab rau cov kwv tij tas na, ces tshuav ib tug, tus lau liab. Tus no ces kuv kuj muab rau kuv tus kwv thiab na, tab sis zoo nkauj heev ces kuv rov qab nqa coj los ntos poj na, coj txuas poj. Tus kuv hais tias hlob tus no yog tus qhua ntawd na, tus no ces nws ntshai tus ntawd, nws tsis txhob ntshai tus ntawd no nws khav heev tus qaib no, tab sis nws ntshai tus ntawd. Ces kuv muab tso rau peb saib na, leej twg nyiam qaib loj qaib zoo nkauj ces zoo nkauj tsis dua no na, kuv twb yog qaib Nyab Laj xwb tsis tshua muaj twb na, twb tsawg xwb. Tiam sis tus no ces nws yog qaib Nyab Laj txuam qaib nplog ces nws kuj muaj twb zog na. Yog tseem qaib Nyab Laj ces tsis muaj twb npaum no li na. Tus thiab plaub, tus no ces cov plaub ces zoo nkauj kawg na. Plaub ces tsis tiv li na. Kuj coj mus ntaus peb plaub zaug sim sis tiv tsis lov li na, tiv ruaj kawg kiag. Tiv ces ruaj tiag tiag. Tus qaib no nrawm taub hau heev na, ntaus qeeb tsis taub hau no nrawm kawg kiag. Coj mus ntaus peb plaub zaug no los cov yeej nthos tsis laib tej no li na. Cov no yeej tsis doog li tus qaib no. Lub taub hau no ntaus lij lias xwb na, nthos laib tau me qhov no xwb na. Tus qaib no lub taub hau no nrawm tiag tiag li, tom mas pom laus lawm lias xwb na. Cov yeej nthos tsis tau ib zaug li na, tsis paub muab tso ntaus kom sab sab lawm seb nthos puas tau xwb na. Ho peb tso ces peb yeej tso li 20 nas this los yog 20 phub ntawd los ces cov yeej nthos tsis tau li na. Heev tiag tiag na tus qaib no. Tsis tau tso kom ntev ntev saib zoo cas xwb na. Ces plaub ces tsis tib li na, zoo nkauj kawg kiag. Thiab tus qaib loj thiab siab, tsis hais li lawm. Ces hnub no kuv los tso tus qaib no rau peb saib li no xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ces pab sib koom thiab pab sib txhawb nqa thiab na. Qaib zoo nkauj ces li no xwb na, nej twg koom, nyiam koom qaib zoo nkauj ces saib tau na. Kuv twb, kuj tsis ntev pes tsawg. Tiv ces hluas nkauj tsis tas tiv li na. Qaib txuas toov ces cov qaib Nyab Laj qaib haib ces tiv ces zoo nkauj kawg no xwb na. Tiv ces zoo cuag tiv qaib Thaib na. Niam no ces cov tiv zoo nkauj no na. Nyob zoo peb mam sib ntsib dua na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws.